Pagi, Jang. Ngebak lagi. Hah? Emang dari jam berapa ngebaknya? Om, udah dapet sebatang belum, Om? Lah, enak banget ya rumah. Udah. Dalam gimana itu? Tuh. Dari dalam. Jajan. Ramai banget tuh teman-teman. Rame banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi sama gua Bang Adin si Koki Kebun di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, gua lagi ada di hutan kampung nih. Rencananya gua mau jajag alam di sini nih teman-teman. Tempatnya nih masih pohon bambu. Terus di sini gawiran teman-teman. Oh, ke bawahnya sono loh. Masih rongkong banget noh. Oh, lihat. Turunan juga julek banget turunan tuh. Yuk kita ke sana teman-teman. Kita sambil nyari bahan makanan teman-teman. Waduh teman-teman, turunan tinggi banget loh, ambil gerojok itu ah. Di sini tempatnya masih gelap banget teman-teman. Oh, di mari juga teman-teman masih ada solokan tuh, air berbusah teman-teman. Mungkin dari air dari atas sono, dari kampung. Oh, air itu, oh, ini tadi ini berbusah teman-teman. Oh teman-teman, tempatnya masih rongkong banget tuh, masih pohon bambu mulu. Ini masih alami banget teman-teman. Oh, atasnya masih pohon bambu loh. Kebetulan gue nih kiri kanan ada gawiran teman-teman. Tuh. Oh, kita lanjut lagi teman-teman. Kita mau ke atas sana teman-teman. Kita sambil nyari bahan makanan teman-teman. Yuk kita lanjut teman-teman. Ya, duh teman-teman, gua habis asrukan dari kebun sono loh. Pohon bambunya masih gembel banget. Mana nyamuk gede-gede kepel, banyak banget. Ini gua sekarang udah nyampe agak bulakan dikit teman-teman nih, agak terang dikit nih. Di sini juga ada apa namanya, pekerbunan warga, pertanian tuh. Ada pohon apa namanya, pohon lengkuas. Oh, banyak banget ini gawiran semuanya teman-teman. Jadi teman-teman, gue bener-bener ada di bawah nih teman-teman. Tuh lihat tinggi banget segono noh gawirannya. Emang tadi ngegerojoknya tinggi bener. Wow. Ini kita kemana lagi nih ya? Sono kayak, ya sono. Nyok, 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 nyok. Ini nanjak situ mah nggak bisa gua, gawiran tinggi banget. Wah teman-teman, galak banget itu. Oh teman-teman, kita lanjut lagi nih. Kita nanjak atas sono loh. Kalau bahasa sono masih tempatnya masih gembal juga. Yuk teman-teman, kita ke sono. Aduh. Wah teman-teman, gua habis asrukan nih. Ke sono-sono loh. Pohon pisang masih lebih banyak banget di sini mah teman-teman tuh. Apalagi di Basono loh. Kebetulan di sini masih banyak apa namanya pertanian warga teman-teman. Namanya hutan kampung atuh. Mau kita ke sono lagi teman-teman loh. Di sono banyak banget pohon singkong kayaknya loh. Yuk kita ke sono teman-teman. Kebetulan emang apa namanya, gua jajak alamnya masih di bawah gawiran teman-teman nih. Wow, masih rongko banget loh. Mungkin di atas sono ada kampung apa-apa gitu teman-teman. Gua di bawahnya teman-teman. Tuh tadi kata gua tuh banyak banget pohon singkong tuh. Tanaman warga sekitar mungkin. Ada pohon pisang rubuh teman-teman. Nih apa namanya, nutupin jalan tuh, kita nyelos dah tuh. Oh teman-teman, kalau masak mah enak banget tuh. Ada kayu udah garing-garing banget, tinggal menod doang. Kayaknya ini belum nemu bahan makanan ya teman-teman. Pohon pisang kepok gede-gede banget tuh, lihat tuh kayak gini tuh, putih-putih tuh. Wah, lah, banyak banget dah. Wah teman-teman, sampai rongkong banget itu. Kalau malam itu busuk deh, siangnya gelap banget kayak begitu, apalagi malam murun tuh. Lah. Emang masih pun bambu mulu di sini mah teman-teman. Wah, ini agak cengkarang teman-teman. Wah, sono agak cengkarang kelihatan loh. Agak terang. Gawiran tinggi banget teman-teman. Kalau buat main prosodan enak betul loh. Padat pada besut. Wah teman-teman, ada kali noh, ada jembatannya. Yuk teman-teman, kita nyebrang ke sana noh. Kita mau jajag alam seberang sana noh. Yuk teman-teman. Waduh teman-teman, ada tembok. Namanya deket kampung ya teman-teman. Mungkin nih sampingnya perumahan teman-teman. Wah, masih ada jembatan di sini teman-teman. Wah, baik-baik dah. Iya, turunnya gua pakai batu tuh. Dipatok-patokin biar nggak pada longsor. Wah, banyak banget bocah pada mandi, Bocah pada mandi ya. Yuk, kita samperin teman-teman. Wah, teman-teman. Ini jembatan mah dari besi, tapi bawahnya masih pakai bambu teman-teman tuh. Ya, sampingnya juga pak masih pakai jaro. Bebe lo tukang kamera. Jangan. Oh, teman-teman. Yes, sampingnya dijagain pakai jaro, tapi besi ada besinya juga, cuma besinya jarang teman-teman. Jadi biar lebih aman tuh teman-teman. Oh. Wah, sebelah situ tuh teman-teman ada perumahan tuh. Iya, rumahnya udah pada berbaris tuh komplek. Wah, kita lanjut lagi teman-teman. Kita ke seberang ya. Waduh, ya baik juga nih. Wah, lagi bocah pada habis mandi tuh. Bang. Pada kebet-kebet tuh, habis ngapain tuh? Wah, teman-teman. Nih. Jang, mana Jang? Ada habis seblak. Ya. Ada habis seblak ya. Udah ngeblaknya? Udah. Udah, ngeblak lagi. Lagi Jang, ngeblak lagi. Nah, ngeblak lagi. Hah? Udah. Kamu dari jam berapa ngeblaknya? Dari pagi. Jam berapa? Re? Dari pagi ya? Habis enggak, Habis zuhur. Cariin malu, cariin malu. Sekarang jam berapa? Ada jam 3-an mah ya? Jam 1. Jam 1. Udah lama men dong dari sini. Iya. Airnya masih bening banget tuh. Iya. Dalamnya cuma dalamnya kalinya. Ke dalam. Dalamnya segini, kalau enggak kadang-kadang segini. Kelihatan lo besoknya dalam tuh enggak? Dalam mau situ dalam. Oh, masih dalam. Mantap baik-baik. Enggak, bohong. Bang, ke dalam. Ke dalam. Ini mau ke TV. TV apa? Turun dari mana turunnya? Bukan TV nih. Lagi YouTube. Kita lanjut lagi teman-teman. Gue di rumah. Sini dong. Tuh, bocah mulu banyak banget. Turun nih, Bang. Jatuh, jangan ngumpul sini nih, jatuh ke bawah ntar nggak ada yang nolongin gua. Kebetulan di seberangnya ada pohon jatinya tuh gede banget tuh. Jadi tambah suasana tambah adem dah pokoknya. Cocok banget buat bocah ngebak. Udah mandinya? Udah dong. Hah? Kau nyebur lagi, gue pengen nyiatin. Hah? Nyebur. Jajak alam. Jajak alam. Heeh. Mereka pada mandi lagi. Teman-teman, Enggak, besok. kebetulan sih dia masih perkebunan pisang tuh teman-teman. Tapi dirawat bawahnya apa terang nggak bala tuh. Ya. Ini mandi dulu, ya. Mau pakai celana, ya pakein. Buat teman-teman, udah mandinya katanya udah nanjak pakai celana tuh. Ini jajak alam kan? Heeh, jajak alam. Jajak alam. Heeh. Apanya nih? Tadi lihat yuk. Terlihat Teman-teman, buat tenang. Putus. Papa selancar patah. Coba renang lagi nyiatin. Teman-teman ada yang mau renang, Bu? Lihat ini. Halo guys. Di atas ya. Sekarang kita dari kolong jembatan, teman-teman. Jembatannya ini udah dicor, teman-teman, separohnya itu. Cuma kendaraan motor kagak bisa lewat karena emang jalan jelek banget, loh. Langsung loncat, teman-teman. Om, kita dapat selfie batang belum, Om? Lah, enak banget ya, orang mana lo? Dalamnya semana itu? Lebih. Wah, dalam sedada, teman-teman. Nggak terlalu dalam, tapi sebelah sono katanya dalam, loh. Agak tenang airnya. Di situ nggak dalam tapi Cek deh, enak banget ya. Jajak alam. Iya. Buset. Dadah, woi, dadah. Jajak alam mantap gitu. Jajak alam mantap. Wih, keren. Tuh, itu tuh. Jajak alam. Jajak alam. Oh, ramai. Ramai banget tuh teman-teman. Rame banget lu, nggak punya empok sih ya. Bisa deh. Tuh lihat pada ngebreng-breng. Tanya punya empok gitu. Bang. Segala punya empok segala gitu bledek gua. Ah, Oh, jajak alamnya gede semua. udah semuanya. Jajak ya. Jajag alam. Jajak alam. JAJAG. Jajak Alam. alam. Iya. Mm-mm. Bukan Ya. jejak alam. Tuh, ntar pada kelihatan tuh, pada ngebreng-breng. Ada yang pakai celana merah, ada yang pakai celana hitam tuh. Kayak kue Ada yang lapis. celananya bontak-bontak noh. Tuh, pokoknya rame banget tuh, udah kayak umbul-umbul. Udah kalau umbul-umbul lewat sini kita di bawah ini digebrak kita bahaya nih conggang gitu. Udah berenang ya, lu Elares. Tuh. Pada berenang loh, seger banget ya. Ini lagi nih. Ketinggalan di mana? Di atas. Di situ. Pojok, pojok. Oh, pojok sini. Oh, kira di atas sono. Udah jembatan. Ya udah mantap dah udah. Ya udah berseger, udah bersore atau balik ya. Pada ngaji sono. Pertamanya gue ini. Oh, teman-teman, udah nanjak, udah bersore itu katanya. Udah jam berapa sekarang? Jam 4. Jam 4. Wah, udah sono pada ngaji sono, ge. Iya. Iya. Yuk, lanjut lagi. Udah lanjut lagi teman-teman. Yuk. Bang, besok datang lagi ya, Bang. Ya, besok aku datang lagi, Bobis. Oke. Waduh, teman-teman. Tadi gua udah jajak alam ke pojokan sono. Ini waktunya udah kesorean, teman-teman. Gua tadi niatnya mau nyari bahan makanan ya, akhirnya kagak dapet nih. Gua ketemu sama bocah-bocah nih serombongan tuh, banyak banget tuh. Katanya abis pada ngebak, teman-teman. Jadi gua lanjut aja besok teman-teman bareng bocah-bocah nih kita nyari sumber makanan. Kalau sekarang mah waktunya kagak kebedag pisan teman-teman. Oh, bagaimana kalau besok kita nyari? Setuju? Setuju. Oh, harus setuju. Sekali lagi kita coba jajak alam. Mantap. Oke dah, kita lanjut besok. Kita ketemuan lagi di sini. Kita nyari sumber makanan teman-teman. Kita acak-acak daerah sini nih. Maksudnya kita belusukan gitu teman-teman. Tadi kata ikan banyak, kata ikan. Di mana? Itu dia ngomong tadi bagusan. Di mana ada ikan banyak? Sono. Ikan apa? Mujair. Kata teman-teman sebelah sono kan banyak ikan jair. Oke dah kita lanjut aja besok. Ya, kalau sekarang mah udah kesorean nih kita keburu maghrib. Udah sampai ketemu besok dah kita lanjut. Oke teman-teman, kita lanjut besok ya. Sekarang mah udah kesorean waktunya kagak kemudian pisan teman-teman. Udah kita lanjut besok dah. Dah.